Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di channelnya Bang ya. Malam ini pukul 1 ya, lebih. Kita akan coba menangkap atau memindahkan burung yang ada di dalam koloni ke sangkar soliter, karena kita akan renovasi, ada beberapa perbaikan. Dan ada beberapa burung yang sudah berjodoh di dalam AVIARY ini. Kenapa kita harus suaranya pelan-pelan? Karena dikhawatirkan nanti burung-burung yang sudah ada di dalam gelodok nantinya pada keluar lagi, nantinya akan susah untuk menangkap burung loka tersebut. Nah, pertama-tama kita siapkan atau sediain kayu yang nantinya buat menutupi lubang gelodoknya ya. Nah, udah ada beberapa yang di dalam. Kita akan coba melangkah ke dalam, kita akan masuk seperti apa gitu ya. Akan pindahkan bersama gelodoknya ya. Kita akan bawa keluar dan kita akan pindahkan udah pada keluar ya. Pada keluar. Kita akan masuk lagi dan kita cek dan
game. It's a rich thing. Ya. Oke, kita lanjut ke yang satunya. Oke ya, kita lanjut ke gelodok yang satunya. Nah, ini oke teman-teman, ini lodok yang satunya kita akan coba pindahkan ke kandang yang berikutnya ya. Oke, nah seperti ini. Biarkan dia istirahat dulu, aman dulu. Besok kita akan review kembali ya kalau sudah seperti ini. Oke, jangan kemana-mana, nanti kita lanjut dan jangan skip videonya. Stay tune terus di channelnya Bang Luci.